Cucuku, sang tubaraniku, tegakkan siri napacce di tanah Mangkasara. Keris pusaka peninggalan sang kakek ratusan tahun silam, cucuku. Sebentar lagi akan menghuni di pinggangmu, wahai tubaraniku. Terimalah keris pusaka itu, wahai cucuku, sang tubaraniku.
bangku, kipamu pura mama, jai dudu sombangku. Ridale kamala birita, risari karatuanta, riempo amma tinggita. Satuli-tuli kanangku kering, pangaina laherku, papatojena batengku. Beranjakku ni pateba, bangkulu kuno seang. Ikate angin kering, naik kambe lego kayu. Ikate jenik kering, naik kambe batamak manyu. Ikate jarum kering, naik kambe panam panjai. Sombangku, mohon ampun beribu ampun di hadapan mulianya, di sisi keratuannya, di atas tahta nan tinggi. Senantiasa kataku karaeng, kecintaan pada lahirku, kesungguhan pada batinku. Aku laksana parang yang siap ditetapkan, kapak yang siap diayunkan, karaeng laksana angin dan kami daun kayu. Karaeng laksana air, kami batang yang hanyut. Karaeng laksana jarum, kami kelindangnya. Iri kuanging, nama runang lego kayu, asolong ko jene, nama manyu batang kayu, anta lego jarum, nama minawam benam panjai. Maka nama maki mai kering, naik kambe manggaukan, maknya bu mama ki mai kering, naik kambe mempajari. Una salanta kamaya, aruku ridale kanta, bangka jerakku, tinra patonjokku, pinra rengku. Biasalah jari-jariku, bawa iriana riboko, pasang iriana tanjari, tumangkanaya, nataena na paruba. Sikam majine aruku, dasi nadasi, natarima pangandrongku, nasaba Allah Ta'ala, amin. Berhembuslah wahai angin, berguguranlah daun kayu, mengalirlah wahai air, hanyutlah batang kayu. Lalulah wahai jarum, maka ikutlah kelindang. Bertitahlah wahai raja, dan kami melaksanakan. Berkehendaklah wahai raja, dan kami membuktikan. Seandainya kelak tidak terbukti sumpah yang kuucapkan ini, palang kuburku, pasak jejakku, ganti namaku, kutuk turunanku. Wasiatkan kepada turunan kemudian, amanatkan kepada generasi mendatang, bahwa orang hanya dapat berkata tetapi tak mampu membuktikan. Sekian aruku, semoga pintaku terkabul karena Allah.